Buenos días, señor. Soy Jarvis, su asistente digital. El protocolo Despertar con Estilo ha sido activado. Según mis cálculos, la temperatura de hoy es favorable y el cielo está despejado. Sugiero llevar un abrigo de resguardo para su cuidado, señor. Los ingredientes de su desayuno están listos para su preparación. Recuerde que soy su asistente digital, señor, no un esclavo. Accediendo al sistema de mensajería y notificaciones pendientes. No encontré nada relevante. Recomiendo revisar la mensajería de forma manual. Le notificaré si hay alguna novedad. Que se divierta, señor.